You've got a loadout drop inbound. Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy precision airstrike. Take cover. We're losing ground. You've got a loadout drop inbound. Gas is moving in. New safe zone located. Gas is moving in. New safe zone located. Enemy UAV overhead. Grid marked, call for fire. This is Loader 2-0, good copy. Cluster strike away. Enemy UAV overhead. There, I'm moving. They're losing ground. Yeah, you kicked their ass. Stand by for redeployment. You've got a loadout drop inbound. You're losing ground. You've got gas inbound. Safe zone relocated. To the left, keep the pressure on. Safe. Gas is inbound. Less than five to go. Bring home the win. Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Gas is closing in. Relocating the safe zone. You're losing ground. Safe zone relocated. Gas is inbound. They picked the wrong fight. Well done.